بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарри, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла кхуза догӀуш вай хьегна долу къа, вай хӀора баьккхина болу ког кхаьрначу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Тахана кху чохь вай гулдарх тера АллахӀ Дала кхаьрначу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь вовшах тухийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай Суратул Кахф доьшуш, 32-гӀа аят тӀе кхаьчча, иза шолгӀа фитан ду. Вай хӀокху Сурат Кахф дӀадолучу хенахь, цунах Кахф алар бахьана хӀун ду аьлча, хӀокху чохь диъ питан дуьйцу. Хьалхарниг фитнату ддин дара вай. Динехь долуш долу фитан. И кегий нах бара вай бийцина болу. Уьш шайн дин дадина, дин лардеш бахана бара иза хьехане. Цигахь дӀаловчӀар бахьана шайн дин лардеш дара. ХӀунда аьлча хӀунда ду иза, хьо динера, хьо галвалахь, хьо кху динера нийса новкъа тӀера хьо дӀавалахь, цуьл доккха питан дац адаман. ХӀара дин царний бай вай ялсамане гӀур долуш дац, хӀокху динера вай арадевлчий бай вай жоьжахате гӀур долуш дац. Адамана доккха питан ду иза, АллахӀ Дала дар лардойла вай оцу фитнах. ШолгӀаниг вай фитнатул мал дара. Иза ахчанца долуш долу питан дара. Иза доккха питан ду, нагахь санна адам цунна Ӏехалуш далахь. КхоалгӀаниг фитнатул Ӏилм дара, Ӏилми иза фитан ду, нагахь санна оцу Ӏилмах и стаг Ӏехалуш валахь. ДоьалгӀаниг фитнатул жах, ай фитнатус султан олу цунах, паччахь, власть ю иза. Цуьл доккха питан дац. И диъ фитан дуьйцу кху чохь. ХӀинца тахана вай долош дерг шолгӀаниг ду. ШолгӀаниг фитнатул мал ду-кх, ахчанца долуш долу фитан. И мичахь дуьйцу вайна аьлча, АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. واضرب لهم аьлча, хӀара пайхамаре деш долу амар ду. ХӀара и цигахь болуш болу мушрик нахана масал даладе боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. واضرب لهم، أي للمشركين في مكة، مثلا، масал даладе царна, رجلين جعلنا لأحدهما، цхьа шина стеган, и ши стаг мила ву, и шиъ цӀе хӀун ю цаьршинна, тӀаккха мел хан йолуш бара уьш, хьенан бара уьш бохуш, муьлхачу меттехь хиллера боху дийцина дац вайна. ХӀунда ца дийцина вайна иза аьлча, вайна и хаар коьрта дац. Коьрта дерг хӀун ду хӀокхахь, хӀокхаьршинна долуш долу дийцарий, иза дийцарах вайна хьаболуш болу пайда, и ду вайна хаа дезарг. Вайна хаа дезарг АллахӀ Дала билгалдаьккхина вайна, вайна ца оьшург ца дийцина. ХӀетте муфассирунаш, Къуръан тафсир дина болуш болу цхьаболу Ӏеламнаха, иццехь хиллера, уьш хиллера олу цӀераш царний хьаха бо уьш. Ал-мухӀимма, цаьршинна да веллачул тӀаьхьа, иза деха дисина долу ахча, наследство олу цунах, ирс, и юкъ йолу царна и яьӀча кхаьчнарг ду царна иза. Цхьамма шенаг шена пайденна, шена оьшург оьцуш пайденна дӀахӀиттина, вукхо Делан дуьхьа иза сагӀина дӀаделла. Вукхо цхьа хӀума эцча, оццу меттана вукхо сагӀина иштта дӀалуш, иштта деха дийцар ду иза, юха цхьа хьашт хиллачул тӀаьхьа вукхунна и тӀевахча, вукхо къобал ца дина, и тергал ца вина иза. Доцца аьлча иштта ду иза. Делахь и хӀумаш ца дуьйцу вайна хӀокхахь. Вайна дуьйцург хӀун ду? واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما, царах цхьанна, جنتين من أعناب, кемсех йолуш йолу бешмаш, шиъ йоккха кемсийн беш. وحففناهما بنخل боху. Гондахьа нахла уьш ю, хурманаш ю, финикаш. Пальмовый, дай даккхий дичаш, гондахьа долуш, وجعلنا بينهما زرعا, царна юкъахь дуккха хьалаяьлла хаза буц йолуш, ХӀокхо и шиъ стом хьахийна Ӏаттар бахьана хӀун ду боху муфассирунаша хӀокху тафсир дуьйцучу хенахь? Иза коьрта ши том болу дера. Кемсий, хӀурма коьрта болу дера, делахь кхин стоьмаш йолуш йоккха ши беш хилла иза, делахь цуьнан хазалла ю кхузахь юьйцург. Хазалла хӀун ю? Юккъехь кемсий, иза йолуш гондахь, пальмаш царна дӀакъевлина йолуш, юккъе йолу хьал йолуш, кхин стоьмаш болуш, юха хиш долуш даийтина. Гуттар хаза куц долуш, хаза сурт долуш хилла иза шиъ, юха хӀора хен чохь, шен бала безачохь кхачам болуш, стом луш бешмаш хилла ю уьш. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب, аӀнаб кемс ю, وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها. И чимме беш ву кхачам болуш стом хьалора цуьнан боху. ولم تظلم منه شيئا. ЦӀеллиг цӀа эшам ца бора цо боху. Делахь хӀинца хӀара стом хӀаллакьхилла хӀокху, и хӀума ца хилара цуьнан боху. Шен бала безачохь кхачам болуш стом хьалуш бара яра и бешмаш. وفجرنا خلالهما نهرا. Царна юкъахь АллахӀ Дала латта бухара шовданаш далийтинера цуьнан. Хаза хила деза и тӀаккха. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. И сахьиб хӀокхо вуьйцуш волу, я цуьнан ваша ву иза, вай дуьххьара дийцарехь ма-дийццара, я цуьнан лулахо ву иза. وكان له ثمر аьлча, иза бешмаш я хьаболуш болу стом бара цуьнан, فقال لصاحبه. ТӀаккха шен долчух дозалла деш, хӀара стенна масал ду. И шортта АллахӀ Дала шена хӀокху дуьненан ниӀмат делча, шукур деш хила везаш вара иза. ХӀунда аьлча: لا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروه يرضه لكم, боху АллахӀ Дала кхечу аятехь. Шуьгахь нагахь санна ша деллачу долу хӀуманна инкарло аша еш делахь, цуьнан ша реза вац хьуна, боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. وإن تشكروه, амма аша шукур дахь, ша деллачунна шу хам беш хилахь, тӀаккха реза хир ву ша шуна аьлла. ХӀокхо оццул ниӀмат шена АллахӀ Дала делла хилча, шукур дан дезаш дара. Делахь хӀокхо шен накъосте боху, وهو يحاوره, цуьнца къамел дечу хенахь: أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Хьол дуккха ахча ду шен, боху цо. وأعز نفرا, дуккха шен гӀоьнчий, хьадала вадар слугаш эр ду вай царах, я гергара нах хир бу цуьнан, уьш шу бу шен хьол дуккха аьлла, дозалла деш. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه. ظالم لنفسه аьлча, и шукур ца дарца шена зулам деш ву бохург ду иза. АллахӀ Дала шена делла долу ниӀматан шукур ца дарца, ша шена дийриг зулам ду цо, Ӏеса хӀума ду цо дийр. Дела реза воцуш долу хӀума мел деш верг ша шена зулам деш ма ву. И шен беш чу вахча, وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا, боху цо. ХӀара беший, хӀокху бешах хьадолуш дерриг, хӀара дика шегара цкъа дӀадер ду аьлла хеташ вац ша аьлла. Теш ву иза, шегахь даиманна и лаьттар ду аьлла, и ниӀмат шегахь даиманна хир ду аьлла хеташ ву иза. وما أظن الساعة قائمة. И къемат де догӀур ду аьлла ца хета шена, боху цо. ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. Ша АллахӀ Деле вирзичи, хӀокхул диканиг хир ду шена цигахь, боху. И хӀокхахь цигахь ду алар, и къемат денах теша а теша бохуш ду цо иза, я шен ца тешар кхин тӀе гучудоккхуш бохуш ду те цо аьлча, и шинне кепара аьлла Ӏеламнаха. Делахь хьалхарниг и ца тешаш цо алар дуй, иза герга ду. И шен куфраллин тӀе кхин цхьа куфр ду хӀокхо тӀедохьуш шен. Дуьххьара АллахӀ Дала шена делла долу ниӀматан хам беш вац иза, шукур ца до цо. Юха Дала къемат денахь кхин диканиг лур ду-кх шена, хӀара шен йолуш йолу беш хӀокху дуьненахь хилла ца Ӏаш, къемат денахь хир ю шен бохург ма ду иза. Нийса цхьана агӀо дац иза. Уггар хьалха цуьнгара куфраллин тӀе куфр ду иза. Инкарло ю иза. ШозлагӀа хӀокху дуьненахь долуш долу хӀума, эхартахь долуш долу хӀума цхьатера дац. Вай хьалха тафсир деш хӀокху аяташна ялсаманен чуьра хьал дуьйцу элира: «وأتوا به متشابها», аьлла. Шун дагадогӀу нагахь санна. Муха элира вай? Муташабиха боху. Масалан, мохь а дина, кханалерчу къематдийнахь ялсамани чохь цхьа стом белла-кх Дала. АллахӀ Дала болуьйтийла кхунна, вайна массарна иза. И стом юха хьуна стом белча, изза стом белла хӀокхунна, нагахь кхечанхьа бу цуьнан. Юха кхузлагӀа изза стом белла хӀокхунна, кхечанхьа бу цуьнан. КхузлагӀа миллион раз хӀокхунна и стом белча, кел-кел чам болуш хир бу-кх иза. Вай хӀокхунах тера ма бу хӀара аьлла хетар ду вайна, делахь чам ма кхин болуш хир бу иза. гуттар хаза болуш, гуттар дика болуш, хьан дагна цунах там хуьлуш. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه, тӀаккха муъмин стага боху цуьнга, وهو يحاوره, цуьнга къамел деш: أكفرت بالذي خلقك من تراب؟ Хьо латтах кхоьллина волуш волу АллахӀца инкарло йина ахь, куфрал, керстанал дина ахь, боху цо. ثم من نطفة, юха адам кхуллуш долу хих, ثم سواك رجلا, юха цул тӀаьхьа АллахӀ Дала стаг вина, дӀа ма хӀоттийна хьо, боху, адам дина. لكن هو الله ربي, амма ша муха ву хьуна аьлча, и АллахӀ, и Дела шен, и АллахӀ Дела ша кхоьллина цхьаъ вуй хууш ву ша, боху цо. Шен Дела ву иза, ша кхолла а кхоьллина, шена рицкъ латтош ву. ولا أشرك بربي أحدا. ЦӀеллиг ворцӀа, ицу АллахӀ Делаца накъост лоцур волуш вац хьуна ша, боху цо. Ша и цӀена АллахӀан Ӏибадат дийр долуш ву ша, ша кхоьллинарг и волу дера, боху муъмин стага. Амма вукхо ицу АллахӀ Делаца ширк дина, цуьнан совнаха АллахӀ Дала шена делла долу ниӀматана пусар ца дина цо. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترن أنا أقل منك مالا وولدا. Ахь хӀун ала дезаш хиллера бу, хьехар деш ву и цуьнан. Хьо хьайн и беш чу вахча хенахь, ахь «ما شاء الله» ала дезаш ма хиллера, боху цо. Хьо хьайна-хьайна зулам деш, шукр ца дечарах ца хуьлуш, ахьа АллахӀ Дала ниӀмат даларна «ما شاء الله» ала дезаш ма хиллера, АллахӀ Дала лиънарг ду кхара, «ما شاء الله», цхьа хӀума хаза делча, олуш ду иза. لا قوة إلا بالله. И АллахӀ Дела воцург ницкъ болуш вац кхара дала, юхара шегара хьадаккха, и хаа ма дезара хьуна, боху цо. إن ترن أنا أقل منك مالا وولدا. Ша хьол мел чӀогӀа кӀезиг ахча долуш валахьа, мел чӀогӀа кӀезиг доьзал болуш, кӀезиг накъостий болуш валахьа, дара ахь ала дезарг и дара хьуна, боху цо. Муъмин стага бохуш ду иза, иза керста стагега. Юха, иншааллахӀ, кхидӀа юха дуьйцур ду вай, вай хӀинца хан дӀаяьлла. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, юха дуьйцур ду вай, иншааллахӀ.